merci Fedem parce que Fedem moi qui te comme série. Fedem me ça passé pour qui soit après comme ça mais vraiment c'est parce que me content en prière pour me retourner venir chita derrière caméra Fedem pour me dire Fedem mais vraiment jodi a faut que me parle avec moun ka ponflé. Mes amis, bonsoir pour nous tous. Aïe bobo pour nous, jeter de l'eau, saluer toute habitation, tout haïtien conséquent qui a regardé si rubrique ça qui présentait sous feuille chaque jour par moi-même grande quête chaque jour toujours dans caille là pour me mettre l'ordre dans des ordres pour me toujours courir derrière pour me passer maintenant ça qui est pour passer mais puis pour me dire nous côté gen grand monde en ben caille pas bouler c'est ça grand monde notre toujours dit c'est ça danti nous anciens ancêtres yo dit côté que gen grand monde caille pas bouler. Mais le fait que les gens qui ont l'ordre pour nous mettre dans des ordres, comme ça, même si nous quittons en Haïti, quittons dans l'international, là, continuez à abonner à la chaîne, là, continuez à liker et puis continuez à quitter un commentaire pour moi, pour dire au même temps, ça, on connaît de ça que je partagé avec nous dans cette rubrique là. Toute belle émission, ça, c'est Look Production qui réalise, et puis sous besoin make-up passé, dans Silly et un make-up qui dans ses marques pour réaliser toute belle make-up pour quelle que soit l'occasion. Je dis déjà moi-même c'est grande quête. Jodi on va parler avec nous de ronflement. Mes amis, est-ce que nous connaissons ronflement crasé foyer déjà? Ronflement qu'on fait ménage qui ton l'autre ménage, ça pas même qu'on dormir avec non? Bon c'est remé pratiquement nous pas dormir. Chaque monde dormi la caillou. Le fait que nèg qu'on ronfle seulement papa, il perd sirène, il pas dormir, il tout quitter. Il cherche ménage li parce que vraiment il va faire ville coton monde qui ronfler. Eh bien, en plus, fois nous fin mariés, c'est là nous fin mariés, nous connaissons fia. Oh oui, fia ronflé, garçon ronflé. Pas de problème. Ronflement, il y a remède. Mais qui t'aime dit nous, il y a 4 types de ronflé. Il y a 4 façons de ronfler. Première façon de ronfler, c'est quelqu'un ronflé à bouche tout ouvert. Ok? Bouche mon arrêté tout ouvert comme s'il était un problème. C'est comme si m'dadou de ça yo pas marché du tout. Mon a dormi, bouche ouvri, la ronflé. Laisse ça pas bon mentir, on a voisinage là pas dormir. Mais quel pire toujours, mes amis. Il y a un ronflement, même si regarde ces sirènes. C'est ça qui relève ronflement à brouillard. C'est sirène. On a c'est fou. En plus, il faut entendre ces autres qu'on met dans la bouche. Tellement ils ronflent. Troisième type de ronflement, mais il y a un ronflement dans le dos. On a ronflé, on a dans le dos la ronflé. Laisse la bouche, il y a ni ouvert ni fermé. Mais on ronfle dans le dos. Mais qu'on l'autre type de ronflement qui pisse soit lui-même, ça vraiment ménage là qu'on pas qui non mais il qu'on fait petit plein, vous comprenez? Parce que ronflement tellement nerveux, ou dormi la journée non ronfler oui. La journée, ou rive ka ménage ou t'es fatigué ou font ti dormi ou ronfler bon, ménage casé. Ménage casé. Messieurs dames, nous même cap ronfler, nous pas besoin courir quitter foyer nous. Ou pas dire 4 petites à madame ou pour marier avec madame ou connaît t'a ronfler. Et vous fin faire 4 petites avec ou quitter parce qu'elle a ronflé ou pas problème. Mais on va suivre ti émission, on va suivre ti rubrique ça kounya ou pral joindre remède pour gonflement. Mais tamit premier remède nous ka faire pour gonflement. Gon feuille qui les feuilles citronnelle dans pays, n'a suivre moi bien. M'pas fâché jodi, non côté content parce que moi je remède pour gonflement. Il y a problème faut nous résoudre dans pays. Mais même si c'est grand monde, il faut résoudre le problème. Premier remède nous allons faire pour gonflement, messieurs dames. Feuille nous les feuilles citronnelle ça. Son feuille qui tellement goût. Feuille ça l'en a fait tes gingembre longtemps, tes cannelle nous mettez bien bouilli. Les film bien bouilli puis nous mettez sucre nous assurer nous qu'elle bien bouilli. Gagner les font petit jan presse et puis va nous couleur marron. Bon maganet, bon thé goût. Mais s'il vous plaît, invitez nous boire ça pour gonfler moi jodi a non. Moi dis nous que même feuille citronnelle ça nous utiliser pour nous faire thé et bien feuille ça n'a bouilli. Nous assurer nous que nous bouilli. Et puis nous cherchons une cuvette, nous prenons de l'eau chaude à nous vider dans la cuvette là. Mais mettez dans la maison qu'à supporter. Après dis encore, ou bouillir feuille citronnelle ou vider dans la cuvette. Dans la maison qu'à supporter on mettez pio là-dedans. L'aime ti dans la maison qu'à supporter, am gon bout tout à l'enal dit comme ça me dit nous mettez pied nous dans de l'eau chaude. Moi ti dans la maison qu'à supporter parce que faut que l'eau elle tiède. Gen moun qui ka supporter le plus chaud passer l'autre. Donc ça dépend de moun. Nan mais ou ka supporter là mettez pio là-dedans ou quitter pio là-dedans jusqu'à ce que de l'eau frette. Automatiquement de l'eau fin frette, eh ben ou ka fait ça ou refel ou fel ou refel ou fel ou refel. Par exemple,
ou ka prendre une semaine pour faire, ou commencer à faire depuis dimanche, pour finir faire samedi. L'autre semaine, n'a commencé encore dimanche, ou refaire, ou finir faire samedi, ça veut dire faire pendant 15 bons jours. Et puis, si elle pas fin bon résultat, mais n'a diminué le cours gonflement. Si elle pas fin bon résultat, on va chercher ou continuer à faire jusqu'à ce que je un résultat. Garantie rien c'est que on guéri. On guéri. Ou après résoudre problème gonflé, fait même petit ou envie quitter quand elle dormi quand voisine. Mais nous connaissons des gens tout pareil mais ben, tant que Lucas, tant que pharisien. Pharisien c'est nèg parce si pour le ben, mon cher faut bien fête, faut bien mariage. Parce que faut au moins une garantie, il va boire café, au moins gon côté là, gon ti fête bien manger cabay, pharisien ben. Lucas même c'est pareil, madame Lucas qui a quitté déjà parce que Lucas pas vle ben. M'a pas la Luc production messieurs dames. Eh bien, si on en face ou pas mais ben, l'autre remède ou café. Pas encourager nous pas ben tout nous gon bout nous. Mais si nous travaillons nous ben nous gen ti problème de l'eau, on comprend que les monde qui tout gen ti frédité dans sang yo. Eh bien, laisse ça ou prend sirop miel ou mêler la l'huile d'olive. Moi dis moun qui pas aimer ben s'il vous plaît, n'a prend l'huile d'olive nous mêler la sirop miel et puis nous boire. N'a boire jusqu'à ce que problème gonflement fini. Deuxième remède m'ba me dit n'a prend sirop miel nous mêler avec l'huile d'olive jusqu'à ce que nous résoudre problème gonflement. Mais nous connaissons des moun qui ni pète l'eau chaud, ni pas bien tout, les grands chirés, les grands bouddha. Mais heureusement, maladie pas contre tomber sous pied bois, c'est sous chrétien tomber. OK? L'aime dit nous aime dit heureusement. C'est parce que y a des gens qui trop grand chiré ou pas ta kana gonfler. Mais gonfler moi par contre ni grand chiré, ni grand bouddha, ni petit bouddha, ni bouddha mes. Moun doit mettre juste pour la justice ou bien gonflement ou ka gen problème gonflement. Moun doit mettre l'âge tant qu'on ancien go africain non tant qu'on bon haïtien conséquent ou ka gonfler tout. Eh ben moun qui grand chiré grand bouddha yo mais remède pour gonflement pour là. Là m'a parlé de grand bouddha ça veut dire nous connaissons des problèmes courant en Haïti, moun qui tout gen énergie la kay yo, OK, qui gen blender. Là ça va prendre deux pommes vertes, ou prendre deux bourgines carottes, ou prendre un citron et pour prendre gingembre douce. M'a parlé de gingembre douce, nous connaissons bien faire gingembre douce. Gingembre c'est une plante que nous gagne qui utile nous en pile, surtout pour moun qui accouché yo, pour moun qui gen fredi, pour moun qui gen problème d'estomac, pour moun qui enceinte cap vomi. Gingembre très utile. Là m'a parlé de gingembre douce. Même si yo toujours mêlé mais gingembre mais ali même li bon particulièrement pour fredi. Moun qui konn gen gros douleur yo gen règle yo prend gingembre avant. Donc bref, m'pa vinn parler de gingembre jodi a. Mais qui t'aime dit que gingembre li très utile dans remède pour gros bouddha ou faire pour gonflement. Eh bien moi après dit nous encore n'a prend deux pommes vertes, n'a prend deux graines carottes, nous prend un citron et puis nous prend gingembre douce, nous blender ensemble bien blender. Ainsi nous que là n'a blender, nous blender jusqu'à ce que nous elle vienne soit. Nous passer à faire nous bien passer. L'eau passer l'eau après elle toujours presse pour qui ça va c'est bien blender et pour mettre sirop miel ou boire la paix, problème gonflement fini. Messieurs dames, moi dit nous ça déjà gonflement crasé foyer. Grande quête dans canal pour te remède pour gonflement pour nous s'il vous plaît. Faire remède yo. T'allais pour nous pas dire comme ça oui, maintenant t'a grain dans son nous, la ceci, nèg la partie qui te caillou ou pas faire rien, il pas que mon embouche elle passe si et gonfler ou gonfler. Bon à gonfler. Qu'on a dégagé pour faire remède là pour résoudre tout problème. Yo a saisi ouais ma outil chouchou encore, madame outil chouchou encore. Nous connaissons tout que gonflement c'est fatigue c'est une bagaille qui bail gonflement. M'a pas encourager nous pendant n'a faire remède ça pour nous reposer assez. Moi demande pour nous reposer assez pour qui ça? Parce que il y a des gens qui pas prend pièce remède ça me so dit là qui boit café. Moun ça qui boit café c'est de monde qui pas de problème avec café les boit la souhait. C'est café c'est une bagaille l'eau boire qui qu'on fait dormir pas pour rapide. Ou saisir au boire café pour pas jamais dormir. Nous connaissons des gens qui pas vraiment de problème avec café à souhait. Donc le fait qu'on pas de problème avec café à souhait ça veut dire l'eau boire café à souhait il pas empêcher de dormir. Parce que les gens automatiquement ils boivent café à souhait il pas dormir. Et les gens même s'ils boivent café dans 2-3 heures les arrivé pour dormir il pas qu'à dormir, il kon minuit dormir pas comprendre. Donc m'a parle à moun ça ou ka gonfler nous pas qu'à prendre café. Mais de moun sou ou mettez boire café à 6h, 5h, 4h, ou café à soir net, ou dormir pour avec facilité. Si ou a gonfler avant dormir ou ka prendre petit café. Mais attention, il pas café pour prendre un pain. C'est café en mer. Ou prendre petit café en mer tout petit, s'il vous plaît pas prendre en pile. Vous connaissez nous commode depuis au ba nous remède dit non li bon pour telle maladie, là n'a prendre nous prend gros bombe, gros godé.
gros tasse nous nan men nous. Les n'a prend petit café nous kon prend petit tasse. Depuis on dit nous c'est pour remettre bon nous prend gros bout de tasse nous s'il vous plaît. Moun sa yo n'a prend un petit tasse café en mai nous boire. Après ça nous capable prendre vinaigre nous gagaril dans gorge nous. Les n'a gagaril nous assurer nous que nous laguer dans bouche nous plein et puis nous gagaril nous river pile moins que possible dans la louette nous. Nous gagaril bien gagaril. C'est tant que nous te fin brosser, nous mettons de l'eau dans la bouche nous et puis nous gagaril pour nous capable laver toute la louette là. N'a fait même genre avec vinaigre. Moun sa yo s'il vous plaît n'a résoudre problème ronflement. Moi même c'était grande quête. Maintenant là pour me porter précision pour nous sur question ronflement. À partir de jodi en bas moun qui abonné à Chanel fidèle pharisé cause vaudou yo fois yo pas craser encore. Et puis m'encourage au ba on l'autre moun remède là. Et puis dim qui ça ou connaît de ronflement parce que ronflement c'est un problème qui crase foyer. Remède ça on te porter pour nous m'a dit nous ça encore yo bon pour ronflement. Moun yo toujours qui tendance à dire ronflement oh oui c'est faire ou faire nous ça ou pas manger nous yo faire nous ça. M'konn bout nous. Tant pis s'il vous plaît faire remède. Nous pas besoin d'acheter gros antibiotiques à docteur pour ça. Nous connaissons comment pour nous traiter tête nous traiter tête. À partir de jodi a moi vle que moun qui a suivre Chanel fidèle pharisien cause vaudou yo vinn dim problème ronflement yo te gen li résoudre kounya madame yo avec mari yo c'est ti chouchou yo nan kay la. Ma ou te aller le tourner parce que petite la dou pas ronfler encore le soir. Ti moun yo t'a ronfler yo pas ronfler encore. OK? Belle vidéo ça ou te garder c'est Look Production qui réalise yo et puis si besoin faire make-up passer dans Sini et make-up qui dans Saint-Marc. Moi même gane kete dans kay la pour mettre l'ordre dans les ordres, m'a toujours dit nous côté gen grand monde kay pa boule.